Mae Blaid Cymru yn rhoi Cymru gyntaf. Ni yw'r unig blaid sy'n amddiffyn buddiannau Cymru ac yn gwneud hynny ar lefel Ewropeaidd. Yn Senedd Ewrop bob tro mewn unrhyw bleidlais ar unrhyw pwnc, dyn ni'n rhoi anghenion Cymru gyntaf. Mae hynny yn bwysig nid yn unig oherwydd y fasnach rhyngddyn ni a gweddill Ewrop, ond hefyd dyn ni eisiau adeiladu ar cysylltiadau addysg ac gyda ieithoedd a diwylliannau. Mae gymaint o botensial i Gymru yn Ewrop, ond mae rhaid i ni gael ein llais ein hunain. Dyw Llywodraeth Prydain ddim yn mynd i siarad drosto ni. Pan maen nhw'n siarad yn Ewrop, yn aml iawn mae yn erbyn buddiannau Cymru. Enghraifft ar polisi amaethyddol lle o'n nhw eisiau cael gwared y taliadau i ffermwyr, a'r polisi ranbarthol oedd nhw eisiau cael gwared a'r polisi yna yn Prydain ac yng Nghymru. Dyn ni yn amddiffyn buddiannau Cymru. Fi oedd yr unig aelod i bleidleisio yn erbyn toriadau yn yr arian sy'n dod i Gymru. Dyna beth mae Blaid Cymru yn gwneud yn Ewrop. Does neb arall yn gwneud e. Dyn ni eisiau i Ewrop weithio i Gymru.